Moloboy 1000 tahun. Sayang kita berdua. Burhat mahom uru rapot tangi aki dina dua jadi terus ada rohsah makanya kita gue puji-pujian asal ngapun kamu dia mali Tuhan kita sawanan kira kamu disudi dengan dasar mali Tuhan apa kedarap kami boy kami ada Tuhan juga kata nahi pason saat dengan anon alami Tuhan tamahan yang kemudian di kira kamu dia berada jago kamanami nah kami kasih nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami takkan terbutuhan Tuhan mulut kami boleh sesadario imale Tuhan dinaing masaka kami le Tuhan dinalaho mangudurhon anato guru dihuyami dinanaing majar pasu-pasu kapung asaripion siana kosong alania le Tuhan koma nama tungdong mulut nami siana mamuka manonga satu kawajupon asang gibat dari dosa kami doa tolong asako Operasi Tuhan yang lama itu pakai doromi juga yang ada 3 pada 6 asang giat juga kasar hari pasok kami ke Tuhan jaga dosa pengharapan Tuhan mulai selesai asa talupa dengan tarupa mengasako mengasalkan anakmu Tuhan Yesus Kristus maka yang kami tubuh amin warahmatullahi wabarakatuh.
Di buku tertib acara pamasu-masuon na adong di kita, acara natapake di Bagasan Sadarion, ima acara di halaman nomor 1. Taparade maroha ng pikiran, inalaho mamuka kebaktian pamasu-masuon perbagason, ima Daniel Simanjuntak, dohok Nenzi Monica Silitonga, atong martangyang nahong mahita di Bagas Rawata Galuh. Marhite Kur, Dian Kur gabungan GKPI Ari Binagar. Yesus Kristus, doa gorniton di perbadia, amin, martangyang mahita. Ale Tuhan de bata manamina di banua gija, odona mangatur rohon pardongan saripioni, di daho dodongan namion marsakap naing marbagas, jalan aroda nasida mangido pasu-pasu, atong saya tatak manasida di bagasan nasi ni roha. Pasu-pasu jalan ramoti manasida marhite hite pakka holongin. Razai manasida marhite hite ton di perbadia. Sama muka jalan marujung di bagasan dami pardongan saripion nasidai. Tangi homma tangyang namion. Alaniasi doho holong ni roham. Amin. Kundul mahamu saluhna. Dinama tu kita saluhna shalom. Shalom. Wah menginap semangat tu pe. Jam 3 masuk munakin Orwan. Jam 2 Kamuli. Jam mana? Jam 2 lah masalah nanti. Mengido te. Kamuli mau dodok nang dope kan. Amanginang na inahulungan. Terlalu bima, aman
Manami Nanami, Daniel Simanjuntak, Dohot Nenzi Monika, Buru Silitonga, Hatani Debata, Nanaing pinasaha Tuhamu, Naga bebohal ni pertondiom muna, Dinalaho mandalani hangoluan naik baru, Di bagasan pardongan Saripeon, Welit hami mai mardongan tania, Yan Markus bintu 10 ayat 8. Songonon madidok, Naga besada daging do nasida na duai, Asadada 2 be nasida, Tungsada daging do. Salinai, Naga besada daging do nasida na duai, Asandada 2 be nasida, Tungsada daging do. Di bahasa Indonesia didok, sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi 2, melainkan 1. Sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi 2, melainkan 1. Demikian firman Tuhan. Amanginang yang dikasih Tuhan, 2 zat nasobui dibain kami sada yang sangat sulit dijadikan menjadi 1 adalah air dan minyak. Jika air dan minyak itu dijadikan menjadi 1, kalau ada zat yang mengikatnya, namanya zat emulgator. Contoh zat emulgator ini apa? Sabun. Jadi dengan adanya sabun, ada sisi dari air yang bisa diikat, ada sisi dari minyak yang bisa diikat, sehingga air dan minyak tersebut menjadi 1. Inilah yang sedang kita saksikan hari ini. 2 orang dengan latar belakang yang berbeda, dengan sifat yang sangat berbeda, dengan sikap yang sangat berbeda, hobinya juga berbeda, kesukaannya juga berbeda, dan banyak perbedaan-perbedaan lainnya. Akan tetapi hari ini akan menjadi 1. Akan tetapi untuk membuat keduanya menjadi 1, harus ada zat emulgator yang mengikat keduanya. Apalah itu? Adalah kasih. Kolose 3 ayat 14. Dan di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat yang menyatukan dan menyempurnakan. Salele
Daniel Simanjunta do Nenji Monika Silitoha Tajaha Mar soring-soring songon panduan nadong di buku kebaktian nadong di hita P. Mapandita R. Ruas I. Ina A. Ama PL pengantin laki-laki PP pengantin perempuan. Kami perjolo manjaha hamuakana pinar hamaul ni debata tahiro hamuna dunuain naing marbagas alai dang tama hala Kristen marbagas songon hala nasomananda debata atong tangihon hamu majolo hatani debata taringo turu ni pardongan saripeon ni hala Kristen dung di tokpa debata solmai di do ibana ba dan tenggan sasada bawai puncung wai madi ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahen angkupna. Atong napi nadung ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Atong songonakan amar parangehon hatani debata mamu sumulukon parasi ni roha do habasaron do haserepon ni roha mamu masih paune-unean mamu do masih asian seluruh riting ni roha muruk rimas panonggahiyo do pangit sahioni dau masih akam lai digincang ni seluruh nai masih holongan mamu aido rahu-rahu ni nasun tenggan dungi dami nasihat debata mengarajai di bagasan rohamuna jala salut nabi nain muna marhiti ite hata wanang pambahena tong mai marhiti ite gorni Tuhan Yesus seribana mengarajai rohamuna doho ulamu tong ngadi pege hamu hata ni debata tarima turuh ni pardongan saripon namanukum mau nuaing jumolo di ho ale pamoli Daniel Simanjunta naulo doho maka jonjokon di jodo ni debata namboto saluhu do di jodo ni akadongan napungu di son na dipangi doroham do sinensi Monika silitonga nani ririt mo gabe dongan musaripe naulo doho maka holong ibana sian nasarwam do mangulahon sian nasagogo hukmar parangeho parangina badia rap doho ibana pabohala Kristen ho naulo doho manganju-anju doho hagaleuna tungsura humurang parangina jalana sotu papa ulahmu manang tarik kononmu ibana pai madisirang hamateana musogo mulu naung sadaro ham mangului seluhut nai alusima mauliate ma jalana manuku mau doho diho aleina Nenzi Monika Silitonga Niririt ni si Daniel Simanjuntakot bahen dongan nasaripi nahulo doho maka jonjokon di jolo ni debata namboto salu dok di jolo ni dongan napungu di son na dipangi dorohamdo si Daniel Simanjuntakon gabe sinondumu nahulo doho maka holong ibanu sian nasaroham dok mangulahon sian nasagogo hukmar parange parange badia rabdo ibana pabohala Kristen ho naulo doho manganju-anju doho hagaleonna tungsura umurang parangena jalana sutupama inolong ko manang tarik kononmu ibana paima disirang hamateana musugo mulu naung sadaro hamang ngoloi seluhut nai halusima
cincin nang pasalon imata da asidawat olong mirohaku tuminang sori pada naso muse munsat jaladang jadi siramun ni manang aha pena ngape kalau putuho ikon ulaun sebagai suami ama na bertanggung jawab berjudohot kalau ulaun jalan di bagasan tangiang songon asini rohani debata di bagasan Yesus Kristus nadawat salereng mereka. Cincin nang pasahaton ima tanda asido tolong mirahak kutu amang soripada. Nasomose musat jaladan jadi siraman lima nang ahad. Kalau tuho ikon ular sebagai istri ina nang bertanggung jawab. Burju puhun olo mangula ulaun jala di bagasan tangnya. Songan asih rohani debata di bagasan Yesus Kristus nafak saleleng dari ngado. Nakosuni di bata doang namampuan hatana Tuhan bagasan gor di bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus don di parbadia au ngandok Tuhan na pinadumu ni di bata dang jadi sirangan ni jorma amin. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama sondakon Tuhan debatama buina Tuhan jala simar rohana midahan dompakon Tuhan debatama buina Tuhan jala dipasorhon madamena tuton di munabi amin. Jalan bunga mancalo pemas-masuon perbagason ima Tuan Daniel Simanjuntak doho nona Nensi Monica Buru Silitonga di tanggal 7 Juli 2024 jalan diuluhan Pandita Agung Samuel Limbong sarjana sains teologi jalan nas ayat naga di pedoman dinasida padua sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi dua melainkan satu. Markus 10 ayat 8. Pendeta Resort Manang pimpinan jemaat Pendeta Agung Samuel Limbong sarjana sains teologi ditandatangani. Guru jemaat Panatua Maju Simanjuntak ditandatangani. Saksi orang tua pengantin laki-laki Sintua I Simanjuntak ditandatangani. Saksi orang tua pengantin perempuan Sarma Borsipodon ditandatangani. Wasat hamima surak pamasu-masuan perbagasanot Tuhamu. Pasatain partikian tuamang guru jemaat. Turi bata ala juru hari jala sikop pamasu-masuan ni anak kota rison naung terturhun tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhan lau semerhi teima dakatip kinan ro lubo ima nang dihamna dua angeri bege hamna kata ni debata di para bagasomuna sauduram mahamu dapat kilalam saroha dakatip kinan ro nak pedua hamu gawe sara do hamu dakatip kinan ro di padu padebata alanima marhite na pinasahan ni Hurian katuhamu along Bibel dot edde kilu jemaat di bagasan Bibelon sidohon nami sa tunga-tunga ni Huria hingga sa umatsaho
jala ikobur gukon imatadana nang di cahamu alay molo dang buruhon di si plastik non berarti dang di cahamu jali madohon namin marsiajar mahamu mangguruhon hatani di bata di pasu-pasu Tuhan mahamu tuak katik kinan noro horas mahuriat na pasaton ba horas mahamu na macal. Initsin salmen bindu opa ayat ono. Pelehon hamu ma pilihan hati goran jalan marhaposat tu jahoba mahamu. Amin tabasa ma pilihan. Salam tanda hami kodang nisilehon lehom midi hami. Asalam kir-kir hami mandok memniati Tuhan. Alhite di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Basa
kasih rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong setia nasihan dan mata-mata. Dok persauran ton di perbadia maman dongani hamu salurna. Amin.
hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih Yesus. Oke.